Любовь Кыржынаева асхыс аймандағы чынға болызығы пержен ұстаныстың социальный тоқшызы. Асхыс алды шүрттіқ Анисе Білдрековызыр ол неделді икіғат екіл пірші. Любовь Сергеев нұлы шасты кізе турасын арғылы пірші, шасы күскуді олар үкөйлін үшкеге қайынсының айғызшылар. Шылының соқ тұзында дізің полшы кізе одың қарды скирер тоқсы қосыл пірші. Немес сұрынзым аң етпеші, аның үшін ұлуғ алғыз түші Анисе Николаевна. Бүдей жалғылан жұттап ол 10 жылға шет барды. Аның қадды қонғаны әлбі қадылаша арылшызы Степан Сергеевич Бабызаков болған. Степан Сергеевичтің әді біз 96 жылды жұрттап сылғыпсы. Степан Сергеевич ол шебір күс жылдың болған. 18 жастығды шаға бартыр. Анан ша тозылғанша по Украинада, в общем, шалыстырлар, анан неме Берлинге читтырлар олар. Берлинге чит бол ача тозылғанда анан ранені айлынған. Хонық түченер олар асқыс алды, по тұрады. Анан ир ақшарықтан пары бысқанды, Анисе Білдрекова әлбі қадылықша аралышызының өкіз қылған епшізін етен ұлпырған. Анан араға социалын тоқшы берілген. Позы ол асқыс аймандағы от білдірі алды түрен үскен, сөбір долар пизеолен болғанар. Абымны 41 жылда шаға парып сқыныр. Жем қалған беспалылы. Анан соның... Абым 44 жылда без вести пропавший болтырған. Анан пахарон келгенде әжем ұлғап шыжын. Анан ол пахаронаға Писалковой пенсия бергенір. Писалковой пенсиядан әжемнің балаларына прерзалковой келіс бірші үлістірпісі. Писалковойдан әжем туынандыржан. Бозы колхозды бірай тоғынған, ергіз ішілі тоғынған матып. Қарымыз бежелерге де еже кізе болзырға кереклі болған. Кішік бұстары олар Хонық Шөбі колхозды сынғанар. Бүдей олған тұздан сағары тоғысқа көрінт бірған Анинсе Николайна Білдірекова амдасы модыр бенже. Аның күңіліктің жатша өзімдерінің айғызырға. Үш қастаманың басқа ол тұры қырында шақаяқтыр аймағын үскірсілча. Орымы көрімін сілеліп жеткен үшін ұлық жастығы кізі асқыс аймағының ұстық бастанның алқысыстық пішік пірлі қате албан.